Раҫҫейри коронавируспа кӗрешекен штабӑн анлӑ ларӑвӗнче Владимир Путин президент кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ӑнӑҫлӑ тухас тесе йышӑннӑ ҫирӗп йӗркене ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗччен тӑсассине каларӗ. Регионсен ертӳҫисем вара кашни тӑрӑхри лару-тӑрӑва шута илсе унчченех хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун ситуацийӗ питӗ пӑшӑрхантарса тӑрать. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун эпир ҫак саманта пӑртак кӑна пӑхӑнса тӑмасӑр хамӑра хамӑр пӑртак пушӑрах тытрӑмӑр пулсан, ҫак чир татах ҫитӗнме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен пӗрремӗш, паллах, ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӑхӑнса пырса пурнӑҫра питӗ тимлӗ пулмалла. Иккӗмӗш, хамӑр тимлӗ пулса хамӑр ушкӑнри ҫынсене сыхласа пымалла. Ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле эпир тытӑнса пырсассӑн ҫак 12 кун хушшинче эпир ситуацине ҫирӗплетсе малалла пурнӑҫа ылмаштарма пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ пӗтӗм енлӗ япала. Ку экономика та, пурнӑҫ шайӗ те, тата ытти хамӑр пурнӑҫра палӑртса хунӑ тӗллевсем те. Ҫавӑнпа та калас пулать, президент хӑйӗн сӑмахӗнче ҫак саманта, паянхи саманта вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе танлаштарчӗ. Енчен те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшман паллӑ пулнӑ пулсан, паянхи тӑшман шел пулин те курӑнмасть. Анчах та унӑн вӑйӗ питӗ пысӑк. Унӑн хӑрушлӑхӗ тата пысӑкрах. Ҫавӑнпа та атьӑр пурте юлташсем питӗ тимлӗ пулса пурнӑҫа йӗркеллӗ, хамӑр пурнӑҫа йӗркеллӗ йӗркелесе пырса, пӗтӗм хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнса пырса ҫак вӑхӑта ҫӗнтерсе хамӑр палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май тӑвар.